Watée Imam Syafi'i mantong neubeuet bak Imam Malik, na keujadian nyang unik. Bak saboh uroe meuduek-duek. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Beurangkasoe mantong nyang takwa keu Allah, jalan keuluwa geubri lé Allah, dan rezeki deungon seucara tak teuduga akan geujok lé Allah. Bak saboh watée, lé Imam Syafi'i meunoe neucok peundapat. Ngon na ta-useuha, Imam Syafi'i geudong bak peundapat, geutéh. Geuamai ayat Al-Quran, geuamai ata nyang ka lheueh neupeugah dalam Islam. Ngon na useuha, makanya na rezeki geubri lé Allah. Neubeudôh Imam Syafi'i, neupeugah bak Imam Malik, karena hana sapeue na makanan. Gurée tak keureuja ya. Ho tajak? Hai tajak tupah peuet boh buah anggor. Pat? Keunan na ureuëng peuet boh anggor inan. Hai treuk keu kai bingkoh keu geutanyoe bacut, kana makanan tapajoh. Geupeugah lé Imam Syafi'i. Geukheun lé Imam Malik, "Hana peue, tajak gata aju. Lôn hana lôn jak." Sabab Allah Taala jeuet geubri raseuki adak hana tamita nyan trok raseuki. Geukheun lé Imam Syafi'i, "Meunyo hana tamita pane hareuta teuka di manyang." Hai kan bahasa Aceh geukheun. Ngon bahasa droe geupané bahasa Aceh geuh nyang pui nyoe meulasah blang lahé geuh. Jadi nyang watée ka lagée nyan geupeugah lé Imam Syafi'i, geukheun lé Imam Malik, "Ka meunan, tajak gata aju. Lôn hana lôn jak. Lôn tafwid bak Allah. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Lôn preh putra nyang geubri lé Allah. Dalam tanggong jaweueb Allah Taala, meunyo na umu lôn dalam dunia nyoe, na jatah makanan Allah Taala geubri raseuki keu lôn. Lé Imam Syafi'i keu Imam Malik gurée geuh, wajarlah gurée geucok keusimpulan meunan. Beudôh Imam Malik geumeuratéb keudroe geuh, geubaca kitab, nyang keumarang. Lé Imam Syafi'i geubeudôh, geulakée idin, geujak tupah. Watée geuwoe Imam Syafi'i, geutijik boh anggor. Ha, neungieng nunggu. Hai Imam Syafi'i geupeugah, ha, neukalon, bang ka takeurija, kan kana hareuta teungoh piyôh, kan kana makanan tapajoh. Hai droe hana neujak. Geujaweueb lé Imam Syafi'i, lé Imam Malik, "Alhamdulillah. Ha, ngon na tamita gata na raseuki lôn." Ngieng lé Imam Syafi'i nyoe hai cah meunan. Ha, hai Imam Syafi'i geukeurija. Lé Imam Malik tang-tang hana geukeurija. Geutanyong lé Imam Syafi'i, "Makiban cara hai droeneuh? Bunoe droeneuh ka hana neujak?" "Hai ka tajak gata kan saban cit. Ilôn ka na cit lôn keurija." "Putra neukeurija?" "Hai kumeudoa keudroe keu beumudah raseuki keu nyoe ka kapuwoe keu lôn." "Ma meudoa nyan kan keurija cit." Meugrak babah, meugét, meubeuet jaroe. Teuma lé geutanyoe, nyoe geutanyoe nyang model-model nyoe tanyoe. Ha, bék teutakheun tanyoe tu santet ngon ureuëng nyoe. Nyoe geutanyoe, meunyo hana tajak u pasi teuadée biléh, nyan hana peue tapreh, ireumpok putéh bibi teuh hana biléh nyan. Ha, bék tapike treuk lé geutanyoe nyan na biléh ija ragot nyan u rumoh teuh. Hana ijak. Ha, geutanyoe usaha teutap tausaha. Teuma geutanyoe bék dipaksa lé nafsu, watée ka trok watée ibadat, taibadat. Sabab nyang hana geujok lé Allah Taala nyata nyan han. Maka beutaakui, até geutanyoe beuitem akui nyang bahwa nafsu itu makhluk yang akan fana. Allah Taala nyang baqa. Peue na peue baqa, Allah Taala nyang kekal selama-lamanya. Óh lheueh nyan lom, na kheueh beutateupeue lé geutanyoe nyang namanya nafsu nyoe tapeugah bak até teuh. Nyoe nyang tapeugah lé geutanyoe nyoe iéleumé nyan. Jadi iéleumé nyan beutrok bak até, até beuitem teurimong. Peue beuitem teurimong lé até? Nyang bahwa nafsu nyan adalah makhluk ciptaan Allah. Nafsu bersifat dengan sifat makhluk. Nyang namanya sifat makhluk baharu. Kiban baharu, uroe nyoe lagée nyoe, singoh lagée jéh, lusa lagée laén lom. Nyan geukheun, alam ataupun ciptaan. Sedangkan Allah Taala kadim. Kiban Allah Taala kadim? Lagée baroe jéh hingga deungon abéh masa, masa donya Allah Taala lagée thot. Nyan geukheun kadim. Keuputusan Allah tidak pernah berubah. Allah Taala komitmen, putra nyang ka neuatô lé Allah, nyang terbaik menurut Allah kepada hamba, nyata nyan han berubah. Hukum dasar nyan, keputusan Allah Taala nyang dasar tetap berlaku. Mana goe mubah dabai deh? Na goe geuubah lé Allah Taala? Nyang teuh geuubah, hai kamoe ureueng inong, meunyoe teungoh suci badan wajéb puasa, watée ka trok halangan han geubi ya goe. Nyang ka mubah goe. Hana. Man óh watée trok hiet, meuseu teukeudi nyoe trok hiet teuh. Watée ka trok hiet teuh, ka tapré puasa. Peue ngon trok hiet, até ka abéh hiet, mantong pré cit. Meuriwang bak thot. Lagée ureuëng deuk nyang keuneuk meuninggai nyang geubolehkan dalam agama pajoh bangke. Pat, idéh bak teungoh laôt. Ataupun idéh bak teungoh glé hana pat geulakée bantu. Adakala tinggai dalam nanggroe, tapi meusidroe hana soe bi, gobnyan deuk ka keuneuk meuninggai. Nyan geuyue pajoh bangke, hanjeuet pajoh makanan laén. Meunyoe memang na makanan laén ata gob, hana ibi idin, hanjeuet pajoh. Meunyoe lam laôt idéh tinggai teuh meuteukeudi hanyot u laôt. Pajan ma hanyot u laôt? Hai teuh tsunami lom teuh. Nggak berusaha. Nyan hana tho keuneuk tho ka mumang nyang jak jak ngon bot grup lam laôt. Taneuk jak teh surah hai tanyoe. Hana peue tateh, nyan han tareumpok pajoh jih, ipajoh teulingkot. Ha, hana teh-teh jih ata nyan. Nyang göt sibèk meugeujok, bila Allah Taala tameudoa bèk meunan keujadian. Jadi lé ureuëng nyang deuk lam laôt nyoe, igian jeuet geupajoh bangke. Na bangke hanyot di sampéng, na bangke na boh u. Ataupun na bangke na boh mamplam. Di sampéng bangke na boh mamplam saboh karang, hanyot keudéh u laôt. Nyan nyang teuh tapajoh bangke. Man boh mamplam, hanjeuet. Pakon? Na pôi. Soe pôi? Po boh mamplam. Bangke hana pôi. Pakon hana pôi? Hai leumo, meuseu teukeudi na leumo saboh, na bangke kaméng hanyot keudéh u laôt. Nyan ka na sit pôi kaméng nyan, até udép inan po, óh watée ka maté, mantong tanyoe pôi. Hana, ka geutanyoe pôi kan? Ha, bèk treuk meunoe dak peugah. Oh, nyan ka pinah-pinah nyan ata lôn. Ilôn keuneuk pasoe lam kulkas. Ha, that hék kupeulihara. Hana meunan. Nyan pajoh, meunyoe teukeudi hana laén, pat idéh bak teungoh laôt, bèk até trok keunoe gampông. Bèk eunteuk ban meureumpok bangke deuk-deuk that ka. Cok bangke nyan, tamat bak jaroe, tapeuteungoh keunoe u darat, jak mita apui, mita kicap-kicap, jak culok. Nyan hanjeuet lé. Pakon? Nyan kon lé meunan. Kon lé meunan posisi geutanyoe. Meunyoe teukeudi nyan geukheun deungon rukhsah, na istilah dalam huköm, namanya rukhsah. Na istilah jih azimah. Meunyoe azimah lagèe bak geutanyoe ureueng inong nyang peue nan nyan nyang trok mén hanjeuet ibadat. Nyang geukheun deungon rukhsah lagèe ureueng jak musafir. Lam buleuen Ramadhan tanyoe tajak meurantau, jiôh tajak, jeuet berbuka puasa óh watèe uroe. Nyan geukheun rukhsah. Tapi meunyoe kon teungoh dalam safir, huköm lagèe huköm thot. Allah Taala komit hana beurubah. Ata nyang ka lheueh na atô lé Allah Taala, nyan lagèe na atô lé Allah. Kiban posisi Allah? Kadim. Peue nyang geupeurintah lé Allah Taala? Seumbahyang, adak beurangkajan, teutap seumbahyang, hana geucabut lé Allah. Karena agama saboh hal nyang na keutetapan. Dan meunan cit peue-peue laén, putra peue-peue laén, barang sebagai-sebagainya daripada segala sifat yang lawannya antara hamba dengan Tuhannya. Tanyoe beutaturi nyang teuh peurintah Allah, nyang teuh peurintah makhluk. Nyang peureulée tatundok di ateueh peurintah Allah. Hana peureulée tatundok di ateueh peurintah makhluk, meunyoe bak tataat keupada makhluk akan teujadi maksiat keupada Allah. Hana ceurita patéh manusia, hana ceurita patéh makhluk, meunyoe bak tapatéh jih desya ngon Allah. Keucuali ata nyang jih peugah seusuai deungon ata nyang neupeugah dalam agama. Nyan meulapéh payah patéh. Ha, meunan. Ka muphom? Ka muphom? Ka na muphom? Nyan na neupeugah hana kuulang lom, ka? Nan tahu ko? Ka? Gohlom? Putra nyang gohlom? Inong teuh hana muphom. Nyan dah nyang meunan tamah hana muphom. Ha. Inong teuh hana muphom. Hana kutupat peugah. Berarti mandum hana muphom. Ha, meunan. Hana patéh bak makhluk, hanjeuet tadeungoe haba makhluk, meunyoe tadeungoe haba jih meulawan deungon Allah. Nyang teuh cuntoh, itanyoe na ngon, ataupun itanyoe na ureueng syik, itanyoe na lakoe teuh. Ha, ataupun lé lakoe na peurumoh geuh, na aneuk. Peurintah ureueng nyan, Nyang sajan geutanyoe watée tapeubuet meudesya ngon Allah, nyan hana patéh. Geupoh, bah beugeupoh, syarat hana maté. Tapi meunyoe geupoh hana jadeh maté, nyan silapeh geuyue theun, meunyoe han jeuet keu cidra. Tapi meunyoe jeuet keu cidra, nyan geukheun paksaan. Teukeudi tapeubuet, desya di ateueh ureuëng nyang paksa. Geutanyoe, han keunong. Nyan na bab droe treuk. Na bab ikrah. Ha, na bab paksaan. Cuman keusimpulan uroe nyoe, nafsu adalah makhluk, Allah adalah pencipta. Bék sampai keujadian até geutanyoe dipatéh peurintah nafsu, han jadeh dipatéh peurintah Allah. Kareuna nafsu ata neucipta lé Allah. Isah lé nafsu bak até. Allah dasar neubri peurintah bak até. Meuseu cuntoh, bunoe watée tadeungoe watée seumayang suboh, "Hayya 'alas shalah." Nyang deungoe soe? Até. Punyueng phon. Sumi tamong lam rumoh tanyoe. Oh, ka azan, ka hayya 'alas shalah. "As-salatu khairum minan naum." Nyang kiban tacok keusimpulan? Talop yue ranjang, sabab nom babeh ju. Ikheun lé até tanyoe, oh, nyoe ikheun lé punyueng tanyoe. Ta ikheun lé punyueng. Até deungoe lé punyueng, dudoe ikheun lé até, oh, ku ka geuazan. Tacok keusimpulan, tajak treuk, soe po peurintah? Dasar peurintah dari até. Neupeutaklok peundeungaran lé Allah. Punyueng tanyoe hana klo, deuh tadeungoe su azan. Akhirnya até dipeugah, Allah Taala ka geupeutrok, ka geupeurintahkan geutanyoe untuk jak seumayang. Alamat ka na azan. Nyan keuh tanda. Nyan nyang toh tapatéh, ikheun lé nafsu siat treuk, hanjeuet patéh. Nyang patéh, ata nyang neuyue dalam agama. Nyan neukheun, neupeusah. Até geutanyoe beu ideungoe ata nyang gét-gét. Meulalu jaroe, meulalu mata, meulalu pukon anggota lahé. Nyan anggota lahé adalah sinyal untuk anggota baten. Sabab watée sakét jaroe, nyang tukang klik mata. Soe yue klik? Até nyang yue klik. Nyan até weueh, dasar weueh kan? Kon inoe iduek weueh. Pulom bak igoe leubeh lom kon. Pakon weueh keu that, pane na that weueh igoe kurang nyoe. Ha, ane na mungken weueh igoe. Weueh até, bukti weueh iteubiet ie mata. Dasar peurintah ipat bak até. Ha, nyang meunan. Jadi nyan taci peubeda-beda keudroe, teubacut-bacut, bacut-bacut. Ha, insya Allah akan neubri kemudahan dalam memahami kepada geutanyoe. Wallahu.